Райсом хорз нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ уыл рӕсугъд ӕмӕ райдзаст райсомтӕ кӕнӕт эфиры та сӕумӕрайсом мӕ йӕ амонӕг ыз Къутӕрты Аидӕ. Абон журналисттӕн лӕвар. Дыууӕ республикӕйы, ома Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны журналисттӕ бацархайдзысты цымыдисаг конференцийы. Ацы конференци баст уыдзӕн дзыллон информацион фӕрӕзты сӕйраг фарстатимӕ. Цӕмӕй мах ацы райсом хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Уый у Цӕгат Ирыстоны мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдар Фидараты Юри. Дӕ райсом хорз, Юри, бузныг. Дӕ райсом хорз. Абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ цымыдисаг нын у куыд махӕн дӕр, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Радзур ма нын бӕлвырддӕр ацы конференцийы тыххӕй. Ай у дыккаг конференци. Фыццаг конференци арӕзт ӕрцыди 2019 азы. Ну, фаронӕй не скодтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ацы ӕнӕхайыры низы тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бон ӕй скӕнын нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ хуссарӕй дӕр рацӕуын нӕ уыди, хуссармӕ дӕр рацӕуын нӕ уыди, стӕй адӕмӕн ӕмбырдгӕнӕн дӕр нӕ уыди иумӕ. Фӕлӕ ацы аз та дыккаг хатт кӕнӕм, фыццаг хатт ӕй скодтам, хатт ма зӕгъын, нудӕсӕм азы. Мӕнӕ ацы бонты рацыди мӕнӕ ацы чиныг, мӕнӕ ацы куыд ӕй схонон, буклет уви цы у, куыд ӕй схонон, Ӕмбырдгонд. Ӕмбырдгонд, о, ӕрмӕджыты ӕмбырдгонд. Нудӕсӕм азы дзы цы чи радзырдта, чи архайдта, уыдоны раныхӕстӕ, къамтӕ дӕр дзы, алцы дӕр дзы, ӕмӕ ацы аз дӕр та скӕндзыстӕм ахӕм. Ма уый цӕй тыххӕй райдыдта, ацы конференци цӕй тыххӕй скодта? Мах 2018 азы Хуссар Ирыстоны комитетмӕ, мах комитет бадзырд бафыстам ӕмгуыстады тыххӕй, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ Хуссар Ирыстоны журналисттӕ, Цӕгат Ирыстоны журналисттӕ кӕрӕдзимӕ фылдӕр ӕмцег кӕной, кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарой ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй ссӕуынц журналисттӕ, ссыдысты-иу ныр дӕр та хъуамӕ ссӕуой. Мӕнӕ ацы конференцимӕ абон хъуамӕ 10-20 адӕймаджы ссӕуа Хуссар Ирыстонӕй. Стӕй ма нӕм ацы аз хъуамӕ абон хъуамӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй дӕр архайдзысты. Ӕмӕ ма нӕм нудӕсӕм азы Белоруссийы дӕр уыди. Ацы аз дӕр хуыдтам Белоруссийы уазджытӕм, фӕлӕ нӕ равдӕлди уыдонмӕ дӕр стыр форум цыдӕр аразынц. Ӕмӕ Белоруссийы хабӕрттӕ дӕр зонынц, цӕдзыр цыди фарон уый. Мӕ сӕ нӕ равдӕлди, мӕ стыр хатыртӕ куырдтой, сидтыстӕм сӕ журналистты сӕрдармӕ дӕр, сӕ сӕйраг телерадиокомпанийы хицаумӕ дӕр мӕ хатыртӕ ракуырдтон, бахатыр кӕнут, нӕ нӕ равдӕлдзӕн ацы аз, зӕгъгӕ. Цӕмӕн арӕзт ӕрцыди ацы конференци, стӕй йӕ цӕмӕн аразӕм? Уымӕн ӕмӕ журналисттӕ кӕрӕдзимӕ куы нӕ архайой, кӕрӕдзимӕ куы нӕ кусой, кӕрӕдзи хуыздӕр куы нӕ базоной, мах та дыууӕ Ирыстоны нӕ, ӕз ӕй иу Ирыстоны фӕхонын, уымӕн ӕмӕ цы уӕлдай у махӕн Хуссарӕй, Цӕгатӕй. Мӕ Мах зонӕм, цӕмӕй улӕфынц Хуссар Ирыстоны журналисттӕ. Уыдонӕй зоной, махмӕ цы хабӕрттӕ цӕуынц. Ӕмӕ дӕхӕдӕг зоныс, нӕ журналисттӕ кӕрӕдзимӕ куы фӕзонгӕ вӕййынц, уӕд дарддӕр бирӕ ӕнцондӕр кусӕн у. Официалон ӕгъдауӕй дӕр архайӕм кӕрӕдзимӕ, фӕлӕ афтӕ куы абадай, куы аныхас кӕнай, дӕ хабӕртты тыххӕй куы радзурай, дӕ нысӕнтты тыххӕй куы радзурай, Стӕй ма ацы аз нӕм Кӕсӕг-Балхъар цӕмӕн хъуамӕ ӕрбацӕуой, цӕмӕн ссыдысты, уымӕн ӕмӕ, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй фарон бадзырд бафыстой Цӕгат Ирыстонмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕ. Нӕ дыууӕ сӕргълӕууӕджы ӕмцег кӕнӕм, зӕгъгӕ, алы хабӕртты экономикӕйы дӕр, культурӕйы дӕр, журналистикӕйы дӕр. Ӕмӕ журналистикӕйы бабар кодтой мах ӕмӕ мах Баныхас кодтам культурӕйы министримӕ, уый архайы сӕ мыхуыры хабӕрттӕ дӕр Кӕсӕг-Балхъары культурӕйы министр кӕны. Баныхас кодтам ӕмӕ, зӕгъӕм, мах газетты мыхуыр кӕндзысты Кӕсӕг-Балхъары хабӕрттӕ, нӕ журналты сӕ автортӕ мыхуыр кӕндзысты, афтӕ Ирыстонӕй, Хуссарӕй дӕр, Цӕгатӕй дӕр мыхуыр кӕндзысты Кӕсӕг-Балхъары информацион фӕрӕзты ӕмӕ журналты. Уыйадыл мӕм дӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ уый раст уыдзӕн, ӕмдзу куы кӕнӕм ӕмӕ ӕмгуыст куы кӕнӕм, уӕд уый хорз у. Уӕдӕ ӕрыгӕттӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕни, уыдонӕн та цы пайда у ацы конференци, уымӕн ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй фарон, фарон афӕлӕндӕр аз 30 адӕймаджы ссыди, нӕ кӕд нырӕдин уыд Хуссар Ирыстонӕй, ӕмӕ уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цавӕрдӕр ног зонындзинӕдтӕ бацамыдтаиккой, нӕ ӕви сӕм ног хъуыдытӕ уыди? Уӕдӕ, уӕдӕ кӕстӕр хистӕрмӕ куы кӕса, кӕстӕр хистӕрмӕ куы кӕса, Хуссарӕй дӕр Гӕбӕраты Юра тедта, бирӕ дзы адӕм ма кӕстӕр хистӕры куы уына, хистӕр журналисттӕ, зындгонд журналистты, уӕд кӕсы, ӕмӕ мӕнӕ цӕмӕ тырнон. Ӕмӕ мӕнӕ хуыздӕр куыд кусон, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ абоны конференцийы бирӕ дзуринӕгтӕ уыдзӕн. Зӕгъӕм, интернеты тыгъдад нӕ, ӕрӕй дӕхӕдӕг дӕр уыныс нӕ, абон цытӕ цӕуы, уый баппардзысты ӕрмӕг, мӕ лӕгыл цъыф бакалдзысты, нӕ? Уынӕм ӕй се ппӕт дӕр. Уалынмӕ рацӕй рабонмӕ йӕ сӕр йӕ сӕрӕн дӕр ницы зоны, фӕлӕ йыл цъыф бакалдтой, ӕмӕ йын дзуапдӕттӕг нӕй. Уыцы фарстытӕн сисын нӕ хъӕуы, уыцы фарстытӕ, уыдонӕн дзуапп раттын нӕ хъӕуы. Стӕй мӕ пандемийы рӕстӕг ацы ацы ӕнӕхайры низ ӕнӕхъӕн дуне йӕ быны скодта, нӕ? Ӕмӕ журналисттӕ куыд хъуамӕ бакусой, уый дӕр стыр хъуыддаг у. Йӕ рабон мӕнӕ вакцинацийы кой кӕнӕм, нӕ? Йӕ куыннӕ ской кӕнон. Сидӕм Ирыстоны адӕммӕ. Хорз адӕм, вакцинаци скӕнӕм. Вакцинаци скӕнӕм. Мӕ журналисттӕн дӕр бахӕс кодтон се ппӕт газеттӕ ӕмӕ телеуынадӕн дӕр, радиойӕн дӕр алы бон дӕр кой кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ бафӕлладыстӕм уыцы маскӕтӕй. Бафӕлладыстӕм. Нӕ бон сулӕфын дӕр нӕу. Ӕмраст зӕгъгӕйӕ дӕр, стӕй ӕнӕуи дӕр. Уымӕн ӕмӕ акъахдзӕфгӕнӕн нал уыди. Гыццыл ма фенцондӕр и ныр, фӕлӕ ӕркуыд кӕсӕм, афтӕмӕй та Мӕскуыйы та фӕтыхджын кӕны уыцы низ. Ӕмӕ мах Ирыстоны уыцы вакцинаци куы скӕниккам иууылдӕр, Ерӕй мӕхӕдӕг скодтон, мӕн мур дӕр ницы уыди, мӕ тынг дзӕбӕх распас кӕнын, мӕ никӕмӕй уал тӕрсын, мӕнӕй дӕр ничиуал тӕрсы. Уыцы хъуыддаг скӕнын хъӕуы, цӕмӕй ӕдасӕй цӕрӕм. Мӕ стыр зӕрдӕ сты Ирыстоны адӕм, ерӕй нӕхӕдӕг нӕ зонӕм. Стыр зӕрдӕ, цӕй ма уый та циу, цӕй ма уыцы хабӕрттӕ та цы сты. Сты, иумӕ дыууӕйы бавӕрдтам уже Ирыстоны уыцы низы тыххӕй. Уый дӕр мӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ журнал цӕй тыххӕй дзурын, журналисттӕ дӕр хъуамӕ архайой, адӕммӕ хӕццӕ кӕной, уымӕн ӕмӕ журналисттыл ӕууӕндынц адӕм. Мӕ журналист куы зӕгъа, мӕнӕ афтӕ-афтӕ бакӕнын хъӕуы, уый тыххӕй, цӕмӕй пандемийы рӕстӕг куыд кусын хъӕуы, уыцы хабӕрттыл дӕр дзы дзурдзыстӕм. Ӕмӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, Юрий, ома ныртӕккӕ журналисттыл бирӕтыл дӕр нал ууӕндынц, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕу. Журналисттӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, паддзахадон журналистикӕ чи у, уыдоныл ууӕндынц иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй та фӕзӕгъынц, уыдон сайгӕ кӕнынц, мӕнӕ ма ӕркӕсут, мӕнӕ ацы блогер цы ныффыста, уымӕ ӕркӕсут. Мӕнӕ растдӕр у, фӕлӕ уыцы блогер та у мӕнгард. Факттӕ не сбӕрӕг кӕны, афтӕмӕй сӕ раппары, мӕнӕ абонӕй хайп хонынц уой. Мӕм фылдӕр бакӕсой, мӕ фылдӕр, фылдӕрыл бафыссой сӕхи. Мӕ хъуыды нӕ кӕнын. Ӕз абон дӕр ма зӕгъын, мӕнӕ ис мыхуыры фӕрӕзты закъон. Уыцы закъонмӕ гӕсгӕ ды мӕнгард ныхас куы радзурай кӕнӕ куы ныффыссай, уӕд дӕм хъуамӕ бадзурой ӕмӕ дӕ ӕрфӕрсой. Фӕлӕ блогерты та ничи фӕрсы. Ӕмӕ сӕ куыдфӕнды ӕмӕ цыфӕнды уый дзурынц. Мӕ сыл уый тыххӕй нал ууӕндынц, уымӕн ӕмӕ иу журналист иу хабар дзуры, аннӕ та иннӕ хабар дзуры. Мӕ лӕг ныддыууӕрдӕм вӕййы, кӕуыл дзы ууӕндон, зӕгъы, ӕмӕ ома паддзахадон сайгӕ кӕны, мӕнӕй та раст дзуры. Сауардыстӕм бынтон иннӕрдӕм. Ӕмӕ цӕмӕй афтӕ ма уайа, зӕгъгӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй блогертӕ, уыдон журналисттӕ не сты. Уыдон куыд сты, иу сӕхи хъуыды сӕхи хъуыды адӕмӕн парахат кӕнынц. Журналисттӕй дӕр бирӕтӕ блогертӕ систы, о. Мӕ хъуамӕ алчидӕр йӕ ныхасӕн дзуапп дӕтта, фӕлӕ журналисттыл уӕлдай бӕрнывӕрд и. Ме хъуамӕ зонӕм, нӕ алы ныхасмӕ дӕр нӕм хъусгӕ кӕнынц. Мӕ мӕнгард ныхас куы срӕдийай мӕнӕ ды иу хатт, уӕд дыккаг хатт цасфӕнды куы фӕдзурай, уӕддӕр дыл нал баууӕнддзысты. Хол дӕр уыдзӕн ныхас. Ме кӕстӕртӕ дӕр хъуамӕ ӕмбарой. Ахӕм ран куы кусай паддзахадон телеуынады, уӕд хъуамӕ дзурай ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад. Мӕнгардзинад дзурӕн нӕй, нал дыл баууӕнддзӕн, иу дӕр дыл нал баууӕнддзӕн. Ме кӕстӕр хъуамӕ ӕмбара. Мод уыимӕ разы уыдзынӕ, Юрий, зӕгъгӕ, рӕстдзинад дӕр алкӕмӕн дӕр йӕхи у, йӕхи у мӕнӕ адӕймагмӕ йӕхи рӕстдзинад, иннӕ адӕймаг уымӕ дӕр йӕхи рӕстдзинад ис. Уый, уый дӕр, уый дӕр раст у, фӕлӕ мӕнӕ зӕгъӕм иу хабар, исты хабар ӕрцыди, нӕ? Исты хабар ӕрцыди. Ер мӕнӕ Хуыцау бахизӕд, мӕнӕ Хъазаны цы фыдбылыз ӕрцыди, нӕ? Цал ӕмӕ цал информаци райстой адӕм, уал дзы фӕмард, уал дзы фӕмард афтӕ террорист, ӕнӕтеррорист. Уыдӕттӕн дзурӕн нӕй афтӕ, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ уа иу ранӕй информаци, уымӕн ӕмӕ къӕхтӕ ӕмӕ къухтӕ бафтауынц. Мӕ адӕм сдызӕрдыг вӕййынц, ома дам се ппӕт скъолатӕ дӕр бацахстой, мӕ адӕм сӕрра сты. Паддзахадон информацион фӕрӕзтӕ ахӕм ӕрмӕг нӕ радтой, лӕвӕрдтой йӕ иннӕтӕ. Мӕ адӕм фӕкуыддӕр сты, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ цы баисты, зӕгъгӕ, мӕ хосы хабӕрттӕм ӕркӕсын хъӕуы, цӕмӕй дзы уыдон ма уой, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ иу рӕстдзинад иу вӕййы. Рӕстдзинад кӕйдӕр зӕрдӕмӕ цӕуы, кӕйдӕр зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Нымӕ цы загъта, уый афтӕ зӕгъы. Иуы зӕрдӕмӕ цӕуы, иннӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ома сӕ цӕстӕнгас парахат кӕнын Ӕмӕ уӕд ацы конференцийы, зӕгъӕм, ахӕм фарстатӕм се ргом нӕ аздахдзысты журналисттӕ дӕр, цы нӕ вӕййы, ома мемӕ сразы уыдзынӕ ӕви нӕ, ӕмӕ ма афтӕ кӕсы, раздӕр уӕддӕр журналисттӕн дӕр гыццыл ӕндӕр кад уыдис. Мӕнӕ уый зӕгъӕм, хъӕу дӕр райсӕм, нӕ уый ӕз кӕцӕй зон, кинонывтӕй дӕр, хистӕртӕй дӕр цыди-иу, ӕмӕ мӕнӕ журналисты цӕгӕй дӕр ссыдмем, уыйадыл хъӕуы цӕрджытӕ дӕр иууылдӕр ӕм се ргом здахын, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ йыл ууӕндынц. Ныртӕккӕ гыццыл ӕндӕр хуызӕн у. Ма уой тыххӕй у, уой тыххӕй иууылдӕр журналисттӕ Ӕмӕ цӕмӕй, агӕпп ластой. Цӕмӕй афтӕ ма уа, уый тыххӕй мӕнӕ сӕрмагондӕй цавӕрдӕр мадзал дӕр ӕй схонон ӕви куыд гӕнӕнтӕ нӕй саразӕн, цӕмӕй фӕстӕмӕ ныл ууӕндын райдайой? Иу хатт ма дын рӕстдзинад. Рӕстдзинад. Мӕнӕ, зӕгъӕм, исчи ныффыста, нӕ хахуыр искӕуыл ныффыста. Фӕлӕ уый фӕстӕ паддзахадон мыхуыры фӕрӕзтӕй куы радзурой, хорз адӕм, мӕнӕ ракӕсут, мӕнӕ чи ныффыста, уый асайдта сымахы. Рӕстдзинад у мӕнӕ ме мӕ бон сбӕрӕг кӕнын у. Ай у рӕстдзинад. Ӕмӕ уӕд зондзысты, ай уӕртӕ мӕнгард, ер цы ӕмбӕхсын, махыл дӕр фыссынц, хахуыртыл ныл фыссынц, иу ныхас дӕр дзы раст нӕу. Ӕмбарӕм ӕй, чи фыссы, цӕй тыххӕй фыссы. Фӕлӕ мах нӕ сӕрмӕ нӕ хӕссӕм уыдонимӕ ныхмӕлӕуд уымӕн ӕмӕ сӕрмӕ ӕрхӕссинаг нӕу. Ер, зӕгъӕм, адӕймагӕн уайдзӕф куы бакӕна кадджын адӕймаг, уӕд ӕм хъыг фӕкӕсдзӕн мӕ хъуыды кӕндзӕн, ӕмӕ ацы кадджын адӕймаг мын уайдзӕф цӕмӕн бакодта. Фӕлӕ мын уайдзӕф куы бакӕна, мӕнӕ иннӕтыл дӕр цъыф чи калы, уый мӕнӕн, уый мӕнӕн каддӕр ма у. Бирӕ ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, ӕвзӕр адӕймаг мӕнӕй ӕвзӕр куы зӕгъа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, алцыдӕр раст кӕнын. Фӕстӕмӕ конференцимӕ куы раздӕхӕм, уӕд куыд кастӕн ӕмӕ ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ дӕр куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй дзы ӕндӕраз мӕнӕ сӕрмагонд конференци, стӕй уӕд дарддӕр ацыдысты цавӕрдӕр бынӕттӕм, нӕ экскурси дӕр ма дзы арӕзт ӕрцыд уыдоны тыххӕй дӕр. Абон дӕр та ацӕудзыстӕм Фиагдонмӕ. Фиагдонмӕ ацӕудзыстӕм. Уым фӕуыдзыстӕм, стӕй ма дзы иу хорз хабар и, фӕсивӕд, Цӕгат ӕмӕ Хуссары фӕсивӕд футболӕй фӕхъазынц. Футболӕй фӕхъазынц Хуссары журналисттӕ, Цӕгат Ирыстоны журналисттӕ. Ӕмӕ фарон ӕндӕраз Хуссары футболисттӕ фӕуӕлахиз сты. Мӕ сын дӕ фарн бирӕ 15 азы футболы фӕкуыстон. Мӕ мын загътой, ӕмӕ дам сын комментарий дӕхӕдӕг кӕн, зӕгъы. Мӕ афтӕ рӕсугъд рауади, мӕ сын комментарий дӕр мӕхӕдӕг кодтон. Архайдтой та дзы куыд газеты чи куса, фӕтелеуына иууылдӕр иумӕ нӕ уыдысты? Кӕй фӕнды Хуссары делегацимӕ, Цӕгат Ирыстоны делегаци, кӕй куыд фӕнды, афтӕ. О, мӕ тынг дзӕбӕх уыди. Уый фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фынгтӕ дӕр сын ӕрӕвӕрӕм, афтӕ куыд ӕй фӕзӕгъынц, Ӕнгомдӕр ӕнгомдӕр базонгӕ вӕййӕм. О, мӕ кӕстӕртӕ дӕр уынынц, ӕгъдау уынынц, мӕ зонындзинӕдтӕ дӕр райсынц, стӕй ирон ӕгъдау дӕр бамбарынц. Ӕрмӕ ӕндӕраз Белоруссийы дӕр уыди ахӕм ӕнкъарӕнтимӕ ацыдысты ӕмӕ сӕ тынг фӕндыди ацы аз дӕр ссӕуын, фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, нӕ рауади. Ӕмӕ уӕдӕ хъомыладон фарстаты дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ дзурой ацы конференцийы хъомыладон фарстаты тыххӕй дӕр. Цӕмӕй ома хъомыладон цӕй кой кӕн, журналисты хъомылады кой кӕнын. О, уӕдӕ Ермахӕн ай мӕнӕ ацы конференци национ программӕйы ӕндӕр аз уыди национ культурон райрӕзты программӕ, ныр та мыхуыры фӕрӕзты райрӕзты программӕйы, паддзахадон программӕимӕ паддзахадон хардзы, паддзахады хардзы арӕзт цӕуы, уымӕн ӕмӕ ахӕм хӕс ныл сӕвӕрдтой журналисттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ арӕхстдзинад фӕфылдӕр кӕнын, мӕ иу, иу, иу цӕг хосы хъуыддагӕн. Ды куыд хистӕр Юрий, уӕддӕр мӕм афтӕ бафӕрсын фӕнды, ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕ журналисттӕ, журналисттӕ дӕр сӕ куыд схонон, цӕмӕй дӕхи журналист схонай, уый тыххӕй бирӕ зонындзинӕдтыл дӕм хъуамӕ уа, фӕлӕ уӕддӕр иуӕй-иутӕ мӕнӕ ӕрыгӕттӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕхимӕ цыдӕр ныккӕсынц, афтӕ хуымӕтӕг ӕвзагӕй зӕгъдзынӕн, ӕмӕ йӕ хорз уаид нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй куы базониккой, кӕд мыййаг исчи дӕр нӕм кӕсдзӕн ӕрыгӕттӕй дӕр, цӕмӕй адӕймагмӕ нӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын куы райдайа, уӕд, куыд ӕй зӕгъон, ма фӕрыдиа дӕр нӕ, фӕлӕ мӕнӕ йӕ бынат зона. Ӕмӕ йӕхиуыл кусын зона, уый тыххӕй цы хъӕуы кӕнын, ды Тынг куыд раст хистӕр, афтӕ? Ахуыр кӕнын хъӕуы уый тыххӕй, зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнын хъӕуы. Абон зноны лӕппу нал дӕн, фӕлӕ абон дӕр ма ахуыр кӕнын. Абон дӕр ма ахуыр кӕнын, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй исты хъуыддаг ныффыссай, уый тыххӕй зонын, йӕ рахӕцӕн зонын хъӕуы. Абон уӕдта тагъд-тагъд афыссынц, фӕлӕ йӕ рахӕцӕн кӕцӕй, уымӕн ницы ӕмбарынц. Мӕ уый фӕстӕ куы афӕрсай, мӕнӕ хоймӕ уыцы хъуыддаг зоныс, на, уӕд ӕй куыд ныффыстай, раздӕр уал ӕй базон. Мӕ журнал, газеты редакторӕй дӕр куыстон. Уый кӕстӕртӕ ӕрбацыдысты, мӕ иу афарстон, хуыздӕр цавӕр темӕйыл фыссыс? Алцӕуыл дӕр уый уайтагъд бамбӕрстон, ай иу темӕйыл дӕр нӕ ныффысдзӕн. Уымӕн мӕ уымӕн уӕвӕн нӕй. Раздӕр уал иу хъуыддаг базон, зӕгъӕм, спорты, зӕгъӕм, ӕндӕр хабӕртты, уал уыцы хъуыддагыл бакус ӕмӕ дзы зондзинӕдтӕ сфӕлтӕр дзы, дарддӕр та дӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕндзысты ӕмӕ ӕндӕр хабармӕ рахиздзынӕ. Йе абон мӕхи куы ныппӕлӕхсар кӕнин, уӕд йе зӕгъӕм, йе хъӕууон хӕдзарадыл фыссын куы райдаин, экономикӕйыл фыссын куы райдаин, бирӕ хабӕрттыл кӕм ницы ӕмбарын, ӕмбаргӕ дзы кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дзы мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, бӕрнон зонындзинӕдтӕ мӕм нӕй. Уыйбӕрц зонындзинӕдтӕ мӕ цӕмӕй экономикӕйы тыххӕй ӕрфыссон, уый тыххӕй хъӕуы специалист, чи зоны уыцы хабар, уыцы темӕйыл чи кусы, уый. Мӕ кӕстӕртӕ дӕр хъуамӕ истӕмӕй уал райдай, мӕ уал ӕй бӕстон базон. Мӕ дыл ӕууӕндын райдайдзысты. Мӕнӕ ацы лӕппу, ацы чызг зоны, цӕуыл дзуры, уый зоны. Уымӕн ӕмӕ Ердыны бирӕ азты фӕкуыстон телеуынынад дӕр, радиойы дӕр. Мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ амонӕг куы рацӕуы, мӕ истытӕ куы фӕдзуры, уӕд ӕз уыцы уысм дӕр бамбарын, ацы чызг кӕнӕ ацы лӕппу цы дзуры, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕны, кӕсы йӕ ӕрмӕстдӕр ницы. Фӕлӕ мӕн куыд ахуыр кодтой йӕ рӕстӕджы, цалынмӕ хъуыддагӕн йӕ рахӕцӕн базонай, уӕдмӕ текст дӕр ма бакӕс. Хъуамӕ дам ӕй зонай. Иу хабар дын радзурдзӕн, рагон хабар уыди, ӕрыгон уыдтӕн, ӕртӕмӕ ссӕдз азы нӕма цыд Мӕскуыйы нӕм мӕ курсытӕм арвыстой, уӕд ахӕм хъуыддаг уыди, дыгай мӕйты-иу арвыстой. Емӕ иу текст мын радтой, ома, дам, Германы Демократон Республикӕйы цирк Орджоникидземӕ ссыд махмӕ мӕнӕ. Еме бакастӕн, ну, дам, хорз. Ӕмӕ, дам, ӕй зоныс, ацы информаци цӕй тыххӕй радтой, Орджоникидзе дзы цӕй тыххӕй, уый, ме Мӕскуыйы цӕй тыххӕй радзырдтой. Уый цирк ссыд, ӕмӕ, дам, иумӕ дыууӕ хатты ссӕуы цирк. Фӕлӕ ма Германы Демократон Республикӕйы цирк у. Ӕмӕ зӕгъын цы? Уымӕн ӕмӕ, дам, Германы Демократон Республикӕйы Уӕрӕсе Советон Цӕдисӕн бар радта ракетӕтӕ сӕвӕрын йӕ зӕххыл. Ой, дам, уый рахӕцӕн. Ой, мын цӕргӕбонты йӕ бахъуыды кодтон. Алы информацийы дӕр ис цыдӕр ӕвӕрд. Мӕ хой зонын хъӕуы, цӕй тыххӕй лӕвӕрд цӕуы. Ма дзы уыйадыл иуӕй-иутӕ ссарынц ноджыдӕр ратӕдзӕнтӕ, цӕмӕй, зӕгъӕм, хъуыдытӕ алыхуызӕн. Уый та нӕ ахуыр кодтой мӕнӕ Уый афтӕ хъуамӕ уа. О, иу хъуыддагыл цалдӕр зондахасты, цалдӕр хъуыдыйы ды куыд хъуыды кӕныс, ды та куыд хъуыды кӕныс, афтӕ хъуамӕ уа. Цӕмӕй иуырдыгӕй ма цӕуа, ӕрмӕстдӕр алчидӕр кӕсдзӕн ӕмӕ ацы адӕммӕ байхъусон, чи растдӕр у, алчидӕр йӕ хъуыдытӕ зӕгъдзӕн ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг хъуыды кӕна йӕхи сӕрӕй. Бамбӕрстон. Бузныг, Юрий, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ кӕронбӕттӕн ма мӕ фӕнды бафӕрсын уый, ӕмӕ ацы конференцийы ӕрыгӕттӕ цавӕрдӕр фӕткмӕ гӕсгӕ ӕви куыд архайынц, ома сымахмӕ бацыдысты комитетмӕ, ӕви дзы алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуынмӕ бацархайын, куыд у? Ӕрбацӕут уӕ хорзӕхӕй. Алкӕмӕн дӕр ис, нӕ? Алкӕмӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр ис ӕрбацӕуын, бакӕсут, фенут, табуафси, табуафси. Бузныг. Кӕй бон у ӕрбацӕут, сидӕм абон. Бузныг. Дзӕбӕх ут. Абон бирӕ республикӕты бӕрӕг кӕнынц цымыдисаг бӕрӕгбон. Дыууын ӕхсӕзӕм май баст у, зӕгъӕм, Алтайы фыранкы бонимӕ. Цӕмӕй мах хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ӕрдзон фӕдзӕхстон бынаты наукон кусӕг Дзуццаты Зауырбеджы. Дӕ райсом хорз, Зауырбег. Бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Хорз уаид, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ куы базониккой, сӕйрагдӕр, махмӕ нӕ республикӕйы ацы бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнынц? Ацы бӕрӕгбон махмӕ бӕрӕг нӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ у Ирбис кӕй хонынц Снежный барс, уый бӕрӕгбон. Махмӕ нӕ цӕрынц ирбистӕ, махмӕ цӕры переднезиатский леопард, кавказон барс, кавказон франк кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ Зауырбег, хорз уаид, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй куы базониккой, бирӕтӕ фӕфӕрсынц, цымыдисаг сын у, экологийӕн цы пайда хӕссынц нӕ ӕрдзӕн? Уымӕй райдайдзыстӕм франктӕ сты нӕ республикӕйы гербыл ныв. Зӕгъӕн, ирон адӕм цас цӕрынц, уыйбӕрц сӕ разы вӕййынц франк, уынгӕй нӕ кӕнынц, ӕндӕр сӕ алфамбылай цӕры. Рагӕй нӕм цӕры, сӕфт дӕр ӕрцыди адӕймаджы тыххӕй. Фӕстаг франчы амардтой 1905 азы. Мӕ 2007 азы Сочийы сарӕзтой питомник. Уым дарынц франчытӕ, уым сӕм райгуырынц ӕмӕ уадзмӕ куы фӕбӕззынц, уӕд сӕ ауадзынц. Уыцы программӕ хаст ӕрцыди Ирыстон. Мӕнӕм дыууӕ хатты уже уагъд ӕрцыдысты 2018 азы ӕмӕ мӕнӕ фарон 2020 азы. Агуындӕмӕ Батрадз нӕ Фӕстӕгтӕ уыдысты Агуындӕмӕ Батраз, уыцы нӕмттӕ сыл Ирыстон радтой, ӕнӕуи Агур ӕмӕ Баксан. Уыдон цӕмӕй ма фесӕфой, цӕмӕй сӕм хорз цӕст ӕрцӕуа, уый тыххӕй та сын цы кӕнынц? Алы франкыл дӕр куы сӕ уадзынц, уӕд бакӕнынц сӕ хъуыртыл ошейниктӕ, вӕййынц сыл спутникимӕ баст, стӕй УКВ-сигнал дӕр дӕттынц. Спутниковый куы нал фӕкусы, уӕд сӕ ис УКВ-сигналӕй ссарӕн. Мӕнӕ сӕрды кӕрон уагъд ӕрцыдысты, мӕ уыцы даннытӕм гӕсгӕ ну, истӕуыл куы фӕцуан кӕнынц, уӕд мах сӕ фӕстӕ ацӕуӕм, сбӕрӕг ӕй кӕнӕм. Агуындӕ чи у, уый фӕцуан кодта уже фарастмӕ 20 хатты, нал гыццыл къаддӕр, ну, нал ошейник нал кусы. Фӕстаг хатт октябрьмӕ радта сигнал, ӕмӕ уӕд бонмӕ уыди фараст цуаны. Фӕлӕ иу фӕстӕ иу мӕй размӕ ма Хъобаны телефонмӕ систой, Хъобанӕй ссардтой. Нӕ дыккаг бон застӕн приемникмӕ ми, мӕ приемникмӕ УКВ сигнал ссардтон, тепловизоры йӕ систон. Ну, сбӕрӕг кодтам, ӕгас у, ницы тас уал ну. Фӕлӕ сылдӕр сыл листӕггӕ заповедничы территорийыл уый дӕр хорз цуан кӕны, хорз фӕцардысты. Ома сахуыр сты, нӕ махмӕ сахуыр сты. Ӕмӕ уыйадыл сӕйрагдӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, уӕдӕ нӕ республикӕйы цӕрджыты дӕр тыхсын кодта ахӕм фарста, ӕмӕ хъӕумӕ тынг хӕстӕг кӕй цӕуынц, уый тыххӕй, дам, ома дзырдтой, ома мӕнг ӕрмӕджытӕ дӕр бирӕ уыди, бирӕтӕ, зӕгъгӕ, старстысты, стыхстысты, фӕлӕ ӕцӕгдӕр та куыд у? Куыд фӕдзурынц, у страха глаза велики. Во-первых, спутникмӕ гӕсгӕ сын зонӕм сӕ алы къахдзӕф дӕр. Фӕзонӕм ӕй, кӕм вӕййынц, куыд вӕййынц. Хъӕутӕм ӕгӕр хӕстӕг куы бацӕуынц, уыди дыууӕ хатты ахӕм хъӕутӕм дыууӕ хатты бацӕуӕм, уӕд мах ацӕуӕм ӕмӕ сӕ фӕтӕрсын кӕнӕм. Хъӕу разӕй сӕ аздахӕм. Фӕлӕ афтӕ дӕр уыди, ӕмӕ цуан ракодтой, ӕмӕ бӕрӕг кӕм уадздзыстӕм. Уыд-иу цуаны раз федтам, ну цуан-иу цӕуыл ацуан кодтой, уый нӕма федтам, фӕлӕ-иу уыдтам родтӕ дзы хизынц, гыццыл родтӕ, хъомтӕ. Мы фӕтарстыстӕм тӕккӕ зӕгъӕм, родмӕ исты куы бавнӕлдтай, фӕлӕ бацыдыстӕм, куы сакал уыди, куы згъарӕг уыди. Мӕнӕ цыппар азы ис уыцы программӕ ӕмӕ иу хатт дӕр хӕдзарон фосмӕ нӕма бавнӕлдтой. Стӕй уыйадыл ӕрдӕбон дӕр мӕ ныхас кодтам, нырма нӕ равдыст куы нӕма райдыдта, уӕд ууыл дӕр ӕмӕ хӕринаг сын куы нӕ хъӕды, уӕд хъӕумӕ нӕ цӕуынц, нӕ? Афтӕ у? Ома хӕстӕджыты мӕнӕ фос кӕм ис, хӕдзарон фос уыдонмӕ не вналынц. Не вналынц. Фыццаджыдӕр, куы сӕ уадзынц, уӕддӕр ахӕм гыццыл экзаментӕ фӕдӕттынц ӕмӕ адӕймагӕй хъуамӕ тӕрсгӕ кӕна. Мӕ уый тыххӕй хъӕутӕм хӕстӕг нӕ бацӕуынц. Уыди афтӕ, ӕмӕ мах куы бацыдыстӕм-иу бӕрӕг кӕнынмӕ, фӕцуан кодтой, уӕд-иу прибормӕ гӕсгӕ нӕ тӕккӕ разы уыди. Фӕндзай метрмӕ-иу нӕм афтӕ хӕстӕг уыди. Уынгӕ-иу йӕ нӕ фӕкодтам, фӕлӕ приемник куы ивдыста. Мӕ барӕй хъӕрныхас скодтам, цӕмӕй нӕ фехъуса, мӕ алыгъди. Никуы ма йӕ баййӕфтам афтӕ. Адӕймаджы хъӕлӕсмӕ лидзгӕ кӕны? Лидзгӕ, о, адӕймагӕй тӕрсгӕ кӕны. Цӕф ма уӕд, мӕ афтӕ къуымӕ мачи батӕрӕд. Ӕндӕр йӕхӕдӕг, ну, цыфӕнды туг сырд афтӕ кӕны. Цӕф куы нӕ уа, стӕй лӕппынтӕ куы нӕ куы нӕ хъыгдарай, уӕд алидзы. Ӕмӕ цӕргӕ та цас кӕны Фрэнк? Ӕрдзы къаддӕр цӕрынц, уый тыххӕй ма кӕм сын хӕринаг нӕ фаг кӕны, кӕм кӕрӕдзимӕ фӕхувынц, кӕм сыл цуан кӕнынц. Иу авд-аст азы фӕцӕрӕн ӕрдзы. Фӕлӕ афтӕ зоопарчы та фылдӕр фӕцӕрынц. Сырддоны сын ис сӕрмагонд уавӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый Сырддон тыххӕй. ницӕуыл тыхсынц, хӕринаг сын и, цуан сыл ничи кӕны, ничи сӕ хъыгдары. Зарбег, цымыдисаг куыст дын ис, уымӕн ӕмӕ у баст цӕрӕгойтимӕ, сырдтимӕ. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай ацы дӕсныйад? Мӕхи цы хъуыды кӕнон, уӕд мӕ ных уыди сырдтӕм арӕзт. Мӕ гыццыл ермӕ иу передача дӕр нӕ уагътон телевиденӕй, алцӕмӕ дӕр кастӕн. Стӕй ӕстӕсӕм къласы уже зыдтон, кӕм кусдзӕн, цы кусдзынӕн, мӕ цард сырдтимӕ баст уыдзӕн, мӕ хӕдзар-иу алхатт дӕр куы попугай уыди, куы гӕды, куы куыдз, куы тӕрхъустӕ дардтон. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн университетмӕ, биологический факультет каст фӕдӕн, бакалавриат, магистратура, аспирантура ма 2012 аз дӕр ма кусын ӕрдзон фӕдзӕхстон фӕдзӕхстон бынаты наукон кусӕгӕй. Ӕмӕ бирӕ хӕттыты вӕййыс уӕдӕ махмӕ дӕр, телеуынынад дӕр, уӕдӕ газетты дӕр арӕх фӕфыссынц дӕу тыххӕй ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ахӕм цӕстдард цӕмӕ цӕуы, мӕнӕ дӕу хуызӕн адӕммӕ, цӕрӕгойтӕ зӕгъын, мӕнӕ ӕргом чи здахы, уый сырдтӕм. Гыццыл адӕм нӕм афтӕ ма чысыл сты, мӕнӕ гъер ӕцӕгӕйдӕр сырдты зӕрдӕйӕ чи уарзы, уый цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ здахынц се ргом, дӕумӕ гӕсгӕ? Гъер ӕнӕхъӕн Ирыстон куы райсӕм, уӕд дыууӕ адӕймаги йеддӕмӕ не стӕм, зоологтӕ кӕй хонынц, хъӕддаг сырдтимӕ чи кусы, дыууӕ йеддӕмӕ не стӕм. Ӕз ма ме мкусӕг. Профессионалон ӕмвӕзадыл, Профессионалон, Ис ахӕм адӕм, ну, дзурдзысты мӕнӕ сырдтӕ уарзӕм, фӕлӕ йӕ хъуыддагмӕ куы рцӕуы куыст, уӕд сӕ уарзондзинад цыдӕр фӕвӕййы. Афтӕ вӕййы мӕ ӕрбадзурдзысты дӕ мӕнӕ кӕмдӕр цыдӕр цӕф сырди, мӕ бафӕрсынц, баласӕм дӕм ӕй. Мӕ мӕм куы бынат нӕ вӕййы, райразмӕ иу хатт афтӕ уыди, бынат мӕм нӕ уыди. Мӕ сын загътон, бынат мӕм нӕй, мӕ бонӕй нӕу райсын, фӕлӕ мӕнӕй цы хуыз хъӕуа, зын бацамондзӕн, цы хъӕуы хӕринаг дӕтты, дохтыртӕн кӕдӕм аласын хъӕуы. Фӕлӕ не сразы сты, уӕд там дам нын дӕр куыст дӕр ӕмӕ дам зилдзыстӕм. Ома сӕ фӕндыдис дӕумӕ ӕрбаласын, ӕмӕ йӕхи куыст О, афтӕ сӕм кӕсы, мӕ мӕ куы смидӕг кӕнынц, уӕд сырдӕм баххуыс кодтой. Фӕлӕ фылдӕр уӕд сӕрниз мӕнӕн мӕнӕн балӕвар кӕнынц. Ома хъуамӕ цы кусыс, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зӕрдӕйӕ уарзай, нӕ? Уӕдӕ кӕнӕ ахӕм уарзондзинадӕй цыфӕнды куыст дӕр куыстыл нымад нӕ цӕуы. Бузныг, Зарбег, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй ма кӕронбӕттӕны мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ хорз уаид ацы бон дыууын ӕхсӕзӕм май махмӕ дӕр бӕрӕгбон куы суаид, уӕд ӕмӕ франкты сӕ Франк ӕрдзон уавӕрты дӕр йӕхи куыд дары, уӕдӕ ӕнӕуи мӕнӕ сырддоны дӕр куыд вӕййы, уыцы хабӕрттӕ адӕм бӕлвырддӕр куы зониккой, уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон сывӕллӕттӕн цымыдисагдӕр сты. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Раздӕн бӕргӕ сӕ кой. Ну, иу бон уаид ӕмӕ уыцы бон се ппӕтӕн дӕр сӕ кой кӕниккой, арӕхдӕр сӕ хъусиккой. Акцитӕ дӕр кӕд аразиккой? Ныр дӕр аразынц, фӕлӕ уӕд лӕмбынӕг уыцы бон цы аразиккой. Бузныг, Зарбег, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Махӕн бузныг. Бузныг, ацы райсом махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Ӕнӕниз ӕмӕ ӕнӕмаст ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.